Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban lemai tu hari 1, 6 hari bulan 5 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Awum keterubah penggal ketiga Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 berengkah diatur sehari tu sereta dipenyadika Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar pagi tadi. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi nerima tabi basa ari 105 ikut pemesai ari Raban Gerakan Am, Polis Diraja Malaysia ti betuai ke DSP Jeffrey Adin, lalu Inspektor James Rodney nyadi ketuai ungkup pegawai Panji-Panji. Sama datai ba pengawa tu iya nya Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Speaker Dun Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar enggau bala sapit Premier. Bejaku lebuh muka aum nya, Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia madahka aum nya diatur sepengelama 8 hari belabuh hari sehari tu nyentuk ke 15 hari bulan 5 tu ila. Iya mega meri tabi puji ngagai Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi laban udah dipadu nyadi Tuai Pemegai Menua Sarawak kena 26 hari bulan 1 tu tadi. Berebak enggau nya, semua orang nguna awak seminit endur besampika niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti udah nadai kena 21 hari bulan 2 tu tadi. 5 perambu Undang-Undang Perintah RUU deka dibantai ba aum ke sekali tu, iya nya RUU Belanja Tambah 2023-2024 enggau RUU Belanja Tambah Bracket 2024-2024 ti deka dibantai ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba hari kedua aum. RUU nya mega entara pekara ke baru deka dibantai ba aum nya. Dua agi RUU iya nya RUU Nyaga Pengerai Mensia Mayuh Ubah Taun 2024 deka dibantai ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Doktor Sim Kui Hian lalu ungkup RUU Kampung Ubah Taun 2024 deka dibantai ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan ke mega Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri. Berebak enggau nya bejaku ba aum keterubah penggal ketiga Kaunsil Negeri Sarawak ke-19 Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar meri penyinu ati ngagai sida niang sebilik Tuai Pemegai Menua ke dulu suba Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti udah nadai kena 21 hari bulan 2 tu tadi. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi madahka niang Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud iya nya siku tuai ti udah mayuh nempa pemansang ngagai menua Sarawak. Pengeransing niang bejalaika tangkup pengawa nya enda ulih dikira kelebih agi maya niang mangku pengawa nyadi Kepala Menteri sepengelama 33 taun sereta dipadu nyadi Tuai Pemegai Menua Sarawak sepengelama 10 taun udah mujur ngubah status ekonomi menua enggau pengidup rayat Sarawak. Sarawak diatu iya nya sebuah wilayah ti benung chakah ngangkatka ekonomi menua nengah industri teknologi tinggi sereta disikap enggau mayuh macham perengka guna ke moden. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega meri besai terima kasih ngagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 ke dulu suba, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah laban udah megai sereta ngembing menua Malaysia ke timpuh hari bulan 1 taun 2019 nyentuk ke bulan 1 taun 2024. Bejaku ba pengawa nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega meri tabi puji ngagai Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim laban udah dipadu nyadi Yang di-Pertuan Agong ke-17. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega pechaya Malaysia deka terus maju, lantang sereta likun ba baruh iring embing Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim ti ngembuan ulah ke adil sereta kemerah enggau rayat. Sarawak patut nitihka atur standard entarabansa baka Sempekat Paris 2015, Sustainable Development Goals SDG enggau Environment, Social and Governance ESG lebuh ngemansang ke menua. Bejaku ba pengawa nya, Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar muji Perintah Sarawak laban ngemeratka pemeresi rampa menua ba tiap pemansang ke diperambu sereta atur nya senutuk enggau tuju konsep sereta falsafah Sustainable Development Goals enggau Environment, Social and Governance ti nuju ngagai menua ke mampan sereta tan besemekih. Pekara nya mega bisi dalam strategi pemansang pengudah COVID-19 2030. Projek pemansang ti ngemeratka pemeresi rampa menua sosial enggau tabir urus ke manah nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi pechaya Sarawak ulih matak lebih mayuh agi orang ti deka meranakka puku kelimpah ari muka peluang dagang enggau nyediaka pengawa puang ngagai rayat di Sarawak. Berebak enggau nya, kaul ti rat entara Sarawak enggau Putrajaya nya beguna bendar dikena nyemelaka polisi pemansang ti ulih mai ubah besai ngagai menua Sarawak. Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madahka, Sarawak begunaka agih belanja ke besai ari perintah besai dikena bejalaika mayuh macham projek pemansang di menua tu. Bejaku maya muka aum keterubah Pengalu Ketiga Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke 19, iya minta ngambika perintah besai terus nyediaka agih belanja ungkup projek pemansang di Sarawak ke alai pekara tu setipak enggau hak sereta status Sarawak ti nyadi sebuah wilayah. Kelimpah ari nya, mulai ke baru hak Sarawak ke bisi dalam Sempekat Malaysia 1963, MA 63, nya mega seriris enggau pekara ti bisi dalam Perlembagaan Persekutuan sereta undang-undang. Perintah Sarawak meri terima kasih ngagai Perintah Besai Baruh Iring Embing Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim laban udah numbuhka kaunsil ti bejalaika pekara dalam MA 63 sereta numbuhka komiti teknikal endur minta pulai baru hak Sarawak. Iya pechaya enggau kaul ti rat tu ulih mantu Sarawak ngemansangka sosio-ekonomi enggau infrastruktur di Sarawak kelebih agi ari sukut pekara pelajar, pengerai, pengelikun, pemansang ba garis entara menua enggau ngangkatka pemanah jalai besai di menua tu. Sarawak merambu deka ngalih ari loji arang batu ngagai green energy enggau biojisim lebuh datai ba taun 2030 ila. Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Menteri Mengeri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka pekara nya setipak enggau pemansang sektor green energy ke benung dipasuk Sarawak jam ke diatu. Datuk Amar Awang Tengah ke mega Menteri Dagang Entarabangsa, Industri enggau Meranakka Puku madahka kompeni Sarawak Energy mega bisi merambu deka nutup loji arang batu ke dikuasa sida lalu ngalih ngagai pengawa ngemansangka bidang biojisim ke diperati ngembuan potensi ke besai agi. Taja pia, langgur ti deka nutup semua loji arang batu nya patut diperatika enggau lebih silik agi sereta dipejalaika enggau chara berenggat. Tu berindik ari peminta arang batu nya mega bisi nambah jam ke diatu. Kalau kita lagi bangunkan dan penglibatan daripada pihak swasta untuk menerokai dengan lebih tinggi lagi untuk biomass ini, jadi macam coal pipe plant kita ini boleh kita convert to be generated based on biomass. Ini adalah green energy. So kita mempunyai potensi, mempunyai raw material, all the resources have. Tapi bagaimana cepatnya kita untuk nak mempertingkatkan kapasiti. Iya madahka Premier udah netapka saran lebuh datai ba taun 2030 ila Sarawak mega ulih ngeluarka abis nadai 10,000 megawatt energi ari tekat ai hidro. Tu nyengkaum energi ti dikeluarka nengah tekat ai Melata ke diatu udah ngeluarka semak 5,700 megawatt energi. Datuk Amar Awang Tengah mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ngulu pengerami nerima pengabang ke diatur Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri Sarawak begulai enggau Opis Menteri Dagang Entarabangsa, Industri enggau Meranakka Puku Sarawak ba BCCK Kuching. Perintah menua Sarawak bisi ati deka ngangkatka pemansang ba bagi menua Betong dalam kandang 10 taun ti deka datai. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Sugambas madahka siti kereja jurai khas deka diatur dalam bulan 7 taun tu ila endur ngumpul langgur penemu enggau buah runding ari mayuh bengkah agensi dikena ngamatka juluk ati nya. Iya madahka bagi menua Betong udah ngadaka mayuh orang ke tebangkar ba mayuh macham bidang sereta ngembuan pengelandik, penau enggau peneleba ke chukup beguna dikena ngangkatka pemansang ungkup menua nya. Kelimpah ari nya enggau penumbuh Agensi Pemansang Bagi Menua Betong, BDDA, ti nyediaka belanja ke beungkus 1.5 bilion ringgit mega diadang deka mai pemansang ke lebih manah agi ngagai menua Betong. Nya alai iya pechayaka bagi menua Betong deka terus mansang setipak enggau pemansang ke dikembuan Sarawak. Iya mansutka jaku tu maya nyambut pengerami Pra Gawai Dayak ke diatur Kelab Saribas di Kuching. Ba pengerami nya, iya mega udah nyuaka insentif pelajar enggau anugerah ngagai nembiak sereta bala kaban kelab ti udah mantaika prestasi ke nyulut ba pengawa ke dikereja sida. Sama datai ngulu pengerami iya nya Kaban Parlimen Betong, Doktor Richard Rapu ke mega Presiden Kelab Saribas. Tangkup pengawa Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKK, nya patut ditusun enggau manah agi laban ti tu beguna bendar dikena nyungkakka pemansang ba kandang menua ke dipegai sida. Chief Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak ke mega Kaban Kaunsil Negeri Sitak Tupong, Fazzrudin Abdul Rahman madahka semua JKK nya patut ngembuan data ke lengkap dikena merambu semua pemansang ba renggat genturung pendiau. Iya madahka JKKK patut nyediaka profil genturung pendiau ke dijaga sida nyadika referens ngagai ejensi perintah kelebih agi ngagai Opis Residen, Opis Pelilih Menua enggau ejensi ke bukai. Iya mansutka jaku tu maya program meri licha tangkup pengawa bala kaban JKK Semeba ke diatur Opis Pelilih Mit Pedawan kemari. Lapan buah genturung pendiau ari Zon Semeba bisi enggau ngulu program meri licha tangkup pengawa JKKK Genturung Pendiau iya nya program keterubah kali iya digulu semua JKKK. Fazzrudin mega madahka inisiatif Opis Pelilih Mit Perawan ba pengawa ngatur program meri licha nguruska genturung pendiau nya patut terus disukung dikena nentuka semua kaban JKKK nemu tangkup pengawa ke patut dipejalaika sida. Iya madahka mayuh macham inisiatif ti udah dipemunka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dikena nyungkakka pemansang di selampur menua Sarawak tu nyengkaum ngiga chara ke pemadu manah dikena nambahka pun penatai pemisi menua kelimpah ari bejalaika projek pemansang ungkup menua tu. Berebak enggau nya, Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, diiktiraf nyadi entiti ti beguna bendar ba pengawa ngangkatka pemansang enggau nyaga pengelikun ba kandang menua pesisir. Sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Martin Ben madahka tangkup pengawa JKKK nya endang semampai dikenatika Perintah Sarawak ari ti meri pengiktirafan ke besai ngagai raban nya. Ku iya madah perintah udah netapka chairman enggau sekretari JKKK deka nerima elaun ninting bulan dikena ngangkatka agi pemanah pengawa ke dikereja sida. Atur meri elaun tu mega dikarapka ulih matak lebih mayuh agi orang ti layak enggau masuk nyadi JKKK kelimpah ari meransang sida ngambika majak bejalaika tangkup pengawa enggau nyulut ungkup pengelantang rayat ke dijaga sida. Nambahka nya, perintah mega deka mayar elaun ngagai pengatur awam JKKK maksimum enam kali dalam setaun, iya nya RM100 sekali baum, enggau atur tiap kali baum, riput awam nya patut dianjung ngagai Opis Pelilih Menua ngambi proses mayar elaun nya ulih dipejalaika. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika projek Program Transformasi Menua Pesisir, RTP, enggau nyerahka setipikit JKKK Genturung Pendiau Entayan ba Dewan Kampung Entayan di Serian. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Monica Gary madah kediri. Mupuk dulu.